Duagasot siyam apulo kaso ti firework-related injuries na ilista iti Region 1. Illegal mufflers, kinumpiskar ti Dagupan City Police Station. Ken Northern Luzon Cybersecurity Council meeting na ang ijay San Fernando City, La Union. Damdamag Region 1 ipaay ni Dayan Monica Tukay. Nanayunan iti siya mapulo ket dua kaso iti firework-related injuries iti pakabuklan na Rehiyon 1 iti January 1, 2026 kas may basar iti record ti Department of Health Ilocos Region. Nabababa daytoy no idilig iti 174 a kaso iti January 1, 2025. Iti pakabuklan as of January 4, 2026, dumano nun iti duagasot siya mapulo ti kaso ti firework-related injuries iti rehiyon. Dagiti lalaki ti kaaduan anadangran nga agtawan iti 10 aging ga 14, gapo iti panagaramat da iti unlabeled firecracker, quitis, whistle device, ken boga. Agtultuloy tinaingat a kampanya ti ahensya tapno maliklikan dagitoy. Nagbalaag damot lang ano nadangran gapo iti paputok, dagos nga agpakonsulta iti doktor. Iti Pangasinan, kinumpiskar ti Dagupan City Police Office ti 27 a muffler iti impatumpalda nga anti-noisy muffler operations iti syudad. Babaan iti naisayang kat a mobile patrols ken checkpoint operations, pinara ken sinukimat na dagiti modified motorcycle ang naglabsing iti ordinansa, may naig iti panagaramat kadagiti nalaaw a mufflers. Iti datos, sa nga pulo katalo ang muffler tinakumpiskar manipod iti December 27 aging ga December 30, 2025. Ken sa nga pulo katupat met iti December 31, 2025. Kabayatan na, napadayawan ti sa nga pulo a barangay iti San Nicolas sa babaan iti annual search for the cleanest and greenest barangay in San Nicolas. Nagunod manad ti Santa Maria ti overall champion nga adaan iti 94.94 points. May kadwa ti Poblacion West nga adaan iti 92.37 points. May katlo ti San Rafael Centro a 89.55 points. May kaupat iti Dalumpinas ken may kalima ti San Rafael West. Karaman pa iti top 10 ti Santo Tomas, San Roque, Manilion, Poblacion East, ken San Rafael East. Nakaawat ti overall champion iti 100,000 pesos, 60,000 pesos met iti second place, ken 40,000 pesos para iti third place. Ken iti met La Union, napatibkar ti cybersecurity dagiti na dumaduma nga ahensya iti amyanan a Luzon, babaan iti Northern Luzon Cybersecurity Council meeting anaangay ijay San Fernando City. Nag-uumong dagiti representative iti Region 1, 2, 3 ken Cordillera Administrative Region, pakiramanan ti Department of Information and Communication Technology, National Intelligence Coordinating Agency, ken Dumapay. Napagsasaritaan dagiti regional cybersecurity initiatives kas may tunos iti national strategies tapno may panamnama ti kinasagana ken epektibo a solusyon kadagiti cyber incident. Dayan Monica Tukay para iti Pambansang TV, iti Baro a Pilipinas.